Гуьржийчуьрчу ПӀаьнказара схьаваьллачу, Австрин цӀарах Токиохь дӀахьочу Олимпиадехь тасавеллачу 26 шо долчу Барчишвили Шемала борзан медаль яьккхина 91 килане кхаччалц йолчу йозаллин категорехь. Билгалдоккху, дуьххьара хиллачу латаршкахь Португалехьа летачу гуьржичуьнца Экутидзе Андрейца толам баьккхира цо, ткъа борзан медаль йоккхуш туьйлира Германера Рессел Доминик эша а веш. Дуьненаюкъарчу рейтингехь 22-чу меттигехь ву Барчишвили. Токиора ловзарш цуьнан карьерехь дуьххьарлера Олимпиада ю. Шен доьзалца цхьаьна 20 шо хьалха дӀавахара иза Нохчийчуьра Европе. Карарчу хенахь Австриерчу Вельс-гӀалахь веха Барчишвили. Токиохь кхушарахь дуьйладеллачу олимпийкан ловзаршка дакъалаца ваханчу бархӀ нохчийн спортхойх цхьаъ ву Барчишвили Шемал.